Фӕстаг къуырийы Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы цы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ зӕрдыл ӕрбалӕууынц Къостайы ныхӕстӕ. Бирӕгъ зыд кӕй кӕны, алчидӕр зоны. Цӕвиттон, афтӕ рауад, ныр дӕр Рахизфарсы районы компанитӕй иу кусджытӕ давыныл фӕцахуыр сты. Куы нӕ уал ӕфсӕстысты, уӕд сӕ митӕ расайдтой фыдбылызмӕ. Нефть акалд быдыртӕм. Ныр кӕйдӕр аххосӕй тыхсынц ӕгас хъӕуы цӕрджытӕ. Зиан ӕрхастӕуыд фосы хизӕнтӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон зӕххытӕн. Цы хуызы, уый ныртӕккӕ уӕхӕдӕг фендзыстут. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы цур ацы зымӕг фӕзынд цалдӕр ног цады. Чи зоны ӕмӕ йыл чидӕртӕ бацин кодтой, фӕлӕ сау-сауид сты, сӕ мидӕг та нефт. Къуыримӕ цады арф сси метры рдӕджы бӕрц. Ныр хъӕуы алыварс фӕзуӕттыл чъизи мит, кӕрдӕг ӕмӕ нефт сымхӕццӕ сты. Афтӕмӕй та ам хизынц цӕрджыты фос. Адӕм тӕрсынц, сӕ фос чъизи кӕрдӕгӕй куы фӕхъӕстӕ уой, кӕнӕ сау цады куы ныххауой, уымӕй. Уый иу хъуыддаг у. Уӕлдай тӕссаг та уымӕй у, ӕмӕ нефт ахъардта быдыртӕм. Ныридӕгӕн дзы кӕрдӕг нал зайы, хор дзы уӕвгӕ ысхӕца, уый зын зӕгъӕн у. Фосы ӕмӕ зӕххы хӕйтты хицӕуттӕ фӕдисы хъӕр кӕнынц, нефт апарахат 1000 гектары фӕзуатыл. Хъӕуы ныртӕккӕ кусы сӕрмагонд къамис, аразынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ, фӕлӕ нефт уӕддӕр кӕлы. Иу нефтцъирӕнӕй дзы ныр дӕр ма парахатӕй хъары цавӕрдӕр тӕнгъӕд. Специалисттӕ чъизи зӕхх арвыстой лабораторимӕ, бӕрӕг кӕнынц, донмӕ цы буарыгъӕдтӕ бахаудысты, уый дӕр. Скажите, что вы делаете? Мы отбираем воду на определение загрязняющих веществ. Что это за вода? Запах, конечно, присутствует специфический. Ну, в лаборатории определим, что это за вода. Ацы фарстайыл кусын райдыдтой ӕхсӕз боны размӕ. Дыууын фӕндзӕм январы ӕрдзмӕ цӕстдарды управленимӕ чидӕр ӕрбадзырдта, зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы нефт кӕлы, зӕгъгӕ. Ӕрдз ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ, стӕй бынӕттон администрацийы специалисттӕ ӕркастысты уавӕрмӕ. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй нефтцъирӕнтӕ сты куыстуат Меркурийы бӕрны. Слестгӕнджыты иу хъуыдымӕ гӕсгӕ, хӕтӕлтӕ базӕронд сты ӕмӕ кӕм асастысты, уырдыгӕй тӕнгъӕд кӕлы. Уӕдӕ нефтимӕ кусыны домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ уыдысты, уый дӕр бӕрӕг у. Иу хатт дзы зӕххӕй систам пробӕтӕ, иннӕ хатт дзы мӕнӕ йӕ донӕй исӕм, цӕмӕй базонӕм, цы дзы доны хуылфы цы хъацӕнтӕ дзы ӕмӕ дзы цы зиан рахӕсдзӕни зӕххӕн, стӕй ӕрдзӕн. Уый. Фӕлӕ куыстуаты минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг хъыгдард баййафджытӕ сты. Заманхъулы нефты гуырӕнтӕ специалисттӕ рабӕрӕг кодтой 60 азы размӕ. Компани дзы кусы дӕс азы бӕрц. Кӕд дзы раздӕр 200 нефтцъирӕны уыд, уӕд ныр ӕхсӕз йеддӕмӕ не сты. Уыдонӕй дӕр нефт йӕхи гъдауӕй кӕлы ӕнӕ цъирӕнтӕй. Компаниимӕ лицензи дӕр ис, ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Фӕлӕ компанийы ис, ӕвзӕр чи кусы ӕмӕ домӕнты сӕрты чи ахизы, ахӕм кусджытӕ. Стали замечать такую странность. Нӕхӕдӕг дӕр иу хъуыддаг бафиппайдтам. Компанийы хицауадӕй гуырӕнты куы ничи вӕййы, уӕд нефты бӕрц дзӕвгар фӕкъаддӕр вӕййы. Сӕвӕрдтам камерӕтӕ, ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ныл нӕхи хъахъхъӕнджытӕ гадзрахатӕй рацыдысты, ӕхсӕвыгӕтты-иу нефть давтой. Компани цы тӕнгъӕд цъиры, уымӕн йӕ 95% дон у, иннӕ нефт. Давджытӕ-иу ӕй калдтой зӕхмӕ, ӕнхъӕлмӕ-иу кастысты, дон зӕхмӕ куы ацӕуа, уӕдмӕ, стӕй-иу цы нефт баззад, уый ӕмбырд кодтой. Фыццаг хатт фӕливджыты рабӕрӕг кодтой 2017 азы, уӕд сӕ сӕ къухӕй ӕрцахстой. Ныртӕккӕ компанийы ӕппӕт хъахъхъӕнджытӕ дӕр давыныл кӕй фӕцалх сты, ууыл басастысты. Специалисттӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Иннӕ административон хъуыддагмӕ кӕсынц тӕрхондоны. Къуырийы фӕстӕ эксперттӕ фехъусын кӕндзысты зӕххы уӕлцъары ӕмӕ доны анализты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕд сбӕлвырд уыдзӕн, давджытӕ цас зиан ӕрхастой, уый. Мӕйы ӕмгъуыдмӕ та хъуамӕ сбӕрӕг уа, зӕхх сног кӕныны мадзӕлттӕ чи, куыд ӕмӕ кӕд ӕххӕст кӕндзӕн, уый. Зыхъуаты Жанна, Виктория Базгадзе, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.